Ni imito cung wek ikony aru pien en ikubbe ki Kampala, ikubbe ki lobo ma woko. Inge ngo Acholi ocako? En gin odyero ni mukene gubedo kany awu maca, mukene owono wang gwok awu obino kany ni Olanya pe Acholi, Olanya tye Nyangkole. Ci an macalo manija abino ka moko botwu ni okenyi tye i kin jo ma ingeyo oto wi lobo lutenya wungeyo Dorian ingeya ingeyo jo mukene ni oweng an pe aromo lak ki lanyangkole mo i dye Acholi kany nongo wiyane tye nini i kin mukene ni ngat ma pe ngeya aye romo waco ni Major Johnson tye i kin dano ma kibyeko ni laming ci lok ni olany nyangkole tyen dong wang ceng otim ngo ki bene koni an myero ka olany iye nyangkole ci iwot i nget akobo dogi pien an pe angeyo leb nyangkole ci ka nyangkole mo tye i kin mukene oyubi wek okony kodi olanya an gira pe angeyo leb nyangkole ka oloko ki leb acoli ci wuwinyo kit leb acoline bene biyiti wek jo mukene pe wek obed ayelo wii mwaka aryo kulu nongo pud ilok ki lok acel goba Atamo bene ada ba, aneno atin dok kwar okato ma kwane pe kaka angagi. Ada, ci ka ngat mo dong leng dong bal. En oweko olanya ki i kin jo aboro-ni weng, en pe cel ni ngat mo ogweto pe obiyeli. Ka icito ineno i kin jo aboro-ni, itugi ni aneno ni jo agwete bene pe, ci olanya keken. Mo ka lok kom ber, en ka ber bene tye, ka ber bene nongo kwi, ci olanya nyo myero enong kwi madit. Wek bene ocit obed i kin nyang kodi Kampala ma ka kitye ka yenyo acholi me aneka kingeyo ni pe acholi ci nongo acholi odong. Man gimito wuye ma dong neno wa icen ni acholi ca woto ca tye i kome. Ento ka lacwec obito olanya calo gin obedo nyang kodi ci diki ma lakwo konyo kaka ci ber ku. Ka lukulu.